Sian Elin ydw i a dwi'n gweithio i Theatr Genedlaethol Cymru a ni wedi bod yn rhedeg cynllun sef Criw Creu ar y cyd gyda Urdd Gobaith Cymru ac hefyd Llenyddiaeth Cymru. Mae Criw Creu yn gynllun sy'n rhoi cyfle i bobl ifanc o fewn ysgolion i gael cyfle celfyddydol a falle rhai sydd o bosib ddim wedi cael y cyfleoedd hyn o'r blaen. Felly ni wedi bod yn ffodus iawn, ni wedi bod yn ysgol Plas Mawr, Penweddig ac yn Rhyfan ym Mangor yn rhoi'r cyfleoedd arbennig mae i'r bobl ifanc. Mae'r sesiynau wedi cael ei arwain gan amryw o bobl ffantastig, Cassie Wyn sef bardd plant a phobl ifanc Cymru, swyddogion yr Urdd sydd yn gret sef Margaret Gwenllian, Lewis Wyn ac hefyd Osian Rhys yn Mangor. Ac yna hefyd mae'r animeiddwraig Sioned Evan sef o gwmni Smei, mae hi wedi bod yn creu animeiddiadau ffantastig gyda'r criw. Fel rhan o'r sesiynau yma, a da ni wedi bod yn arbrofi gyda geiriau, yn trafod themau ynghylch yr hyn sydd yn bwysig i'r disgyblion lleol, ac yna'n datblygu brawddegau, odla, chwarae gyda rhythm i greu caredd / taflen o lyrics fydd wedyn yn datblygu mewn i gân a lawol sydd yn fwy cyflawn. Mae'n andros o bwysig bod yna brofiadau fel hyn yn cael ei rhoi i bobl ifanc, achos mae yna gân yn fyw ym mhob un ohona ni, ac mae gen bobl ifanc gymaint i'w fynegu, gymaint o emosiwn, gymaint o angerdd tuag at bob dim, a lot fawr o gyffro hefyd. Felly mae cael trosglwyddo'u hegni nhw mewn i rhywbeth maen nhw'n gallu gadw a'i glywed yn ôl wedyn yn wirioneddol wych. Oedden ni wedi cymryd y gerdd oedden nhw wedi greu efo Cassie Wyn, oedden nhw wedi sgwennu can am be bynnag oedd yn bwysig iddyn nhw, oedden nhw wedi sgwennu can am Aberystwyth, a wedyn nathon ni droi hwnna yn gerddoriaeth, oedden nhw'n cael deud pa fath o gerddoriaeth nhw'n licio, oedden nhw'n licio pethau upbeat neu pethau trist, oedden ni'n sgwennu can hapus iawn, a wedyn mi fydd hwnna'n cael ei roed yn gefndir i'r animeiddiad mae Sioned wedi wneud. So ar y dechrau nathon ni creu cerdd, a wedyn ar ôl hwnna nathon ni wneud animeiddio, a wedyn heddi ni wedi sgwennu alaw. Nes i, yn y dechrau roeddwn ni ddim yn gwybod beth oeddwn ni'n wneud, ond roeddwn ni wedi cael syniad o roi fel cylch yn y canol, a roedd hwnna yn planed Plas Mawr. Pob siap rownd cylch, fel triongl, rectangle, sgwariau, pethau. Maen nhw ddim angen bod yn perffaith a maen nhw gyd yn wahanol, even though mae'n edrych yn debyg, maen nhw gyd yn wahanol fel pobl sy'n mynd i Plas Mawr. Oedd fi'n mwynhau pawb yn gweithio gyda'i gilydd a creu lyrics gyda ffrindiau fi. Oedd fi hoffi wneud y lluniau efo ffrindiau. Peth fi wedi mwynhau mwyaf oedd na lot o plant gwahanol yn gweithio gyda'i gilydd i creu pethau newydd. Wel, fi'n hoffi pob dim oherwydd oedd pawb wedi rhoi fel bach o input ei hun amdano fe, ddim jyst un person oedd fi'n hoffi hwnna, a lot o syniadau gwahanol. Fi'n edrych ma'n dysgu i weld gyda'n gilydd a sut ma'n edrych. Felly nod y prosiect oedd i'r bobl ifanc o fewn ysgolion i fod yn greadigol ac i nhw berchnogi'r prosiect. Roedd hi'n bwysig iawn i ni fel arweinyddion y prosiect yma bod nhw'n cael y cyfle i berchnogi'r prosiect a i prosiect nhw ydy fel petai. Ni'n gobeithio yn y dyfodol bod hwn yn medru parhau a fod hi yn gallu fod yn brosiect cenedlaethol, blynyddol, lle fyddwn ni'n gallu ymweld â phob ysgol yng Nghymru.